Hey bafethu ndithe ndingekancamli nokuncamla kula video yeSilo ibitrend apha bokubonakala ingathi abaphathananga kakuhle benenkosikazi ndeqinga le video apha kuyizolo nge-10 kaJulayi 2026 apho kubonakala uKing Misuzulu ezihambela nezakwakhe bebheka kwisayidi laseZimbabwe. Hayi futhi kumnandi nje apha mose kubonakala nje ngathi kuyahleka ndathi yazini mina amatola ndithanda into yoba ndingabohamba ndingena kwizibaya ezithile abazabantu. Bafethu mina ndintombi yasezilalini bakhona sebengibuzile into yoba kutheni ndingekancamli ngalando ndaba nayo into ethi ndizawuza but I want the dust to settle because ndintombi yasezilalini ekhaya ndafundiswa into yoba andithethi yonke into le, andingeni kuyo yonke indawo le. Kukhona apho ndisazi into yoba hayi apha ayomhlaba wami uba ndingene, andinagunya la kungena. Hayi ndithe ndingekancamli hayi ndeqina le kuukuthi noba bendiye ndancamla bendizoza nje nge-angle edifferent ba hayi man kutheni la madoda aye aba nee-meeting noPresident Cyril Ramaphosa baxhalana noPresident Cyril Ramaphosa sadibana nje neempilo zabo nje hey sezuyingxube evanga nje ingxube exaka nje okuqamba yaphaxulana nje ithini lento. Hey bafethu yini ngathi uPresident Cyril Ramaphosa nje uneskill nje sigcwele sokudivide and conquer because lando ndiyibonile apha kwi-internet into yoba nje already ifuna ukudivide abantu abanye vele bazakwata ngoba ebiza amagama athizeni inoba kwicala likaShembe abanye bazakwata yabanye yazi mos sifuni nix ngabantu abangomama ndaqomba hey ithini nalento ngapha uyayibona mos already ba ndivela ngeyiphi angle ngapha nanku unto okandabandaba naye after dibe noPresident Cyril Ramaphosa. Hey bafethu oxamba vele nje baxabu sorry oxam bavele nje baphaxulana ithini kanti lento. Bafethu mina ndizothetha ngoPresident Cyril Ramaphosa apha la ndoda bafethu hey la ndoda inobungozi liyana. UPresident Cyril Ramaphosa yi-strategist. UPresident Cyril Ramaphosa une-negotiation skills. La ndoda yayihlala ezitafuleni ezikulu kuma-unions, so ukunegotiator, ukuhlala benokuthethisana, ukuqhatha ilimi elimnandi yinto akanayo. Ngapha ndinayo into ethi even into zesintu ngumuntu noba uhlale azenze ngapha nesikolo sikhona. Bafethu ayomntu esingavumele sidlala uba la mntu sithi uyi-opponent yethu okanye siyi-opponent yakhe si-against yena. Bafethu ayomntu okumele sihlale sibe sidibadibana naye sixhawululana naye into engapheli ngoba sizajika siphixane sixabane sibe sodwa bajike bavane futhi bona kwelaa cala. Bafethu ndivele naye sekebhekele kwelaa side lasephondweni yividiyo endizoyithetha ngayo apha. Jobe pha e-Eastern Cape hayi wamesidlangalaleni futhi ngebhongo wathetha indlela kashonga into yoba i-Eastern Cape neLimpopo zezona province abashongazo beyi-ANC. Apha ngizothetha nabafowethu, ngizothetha nodadewethu apha, ngizothetha nongcamncam ke ngoku apha ngizothetha namaXhosa asekhaya e-Eastern Cape. Zekekhe nje sokukaninzi bafowethu siyibona yonke into eyenzakalayo right now. Andilindelanga into yoba abasekhaya bangajika baphinde bafuna ukuzihlaba ngemikhonto bona self sizihlabile ngemikhonto bafowethu kwanele. I mean siyiphila i-ANC intambende yokuzihenga. Yintoni esingayibonanga esifuna ukuyibona leliphi elithembe sisesenalo kubo. Apha ndizocela abantu basekhaya e-Eastern Cape, hayi apha ndizocela uba ndicela nje right now sazi into yoba nantoni esesiyenza asisenzeli thina, senzela abantwana bethu, senzela amakamva abantwana bethu. I-ANC is not the only political party. Ngizawunifundisa mna zikhona ezinye i-political party. Ikhona i-ATM uba nizathi nifuna enokwenza nomXhosa. Ikhona i-MK party. Ikhona i-Action SA. Zikhona ezinye i-political parties bafethu bakhona bathi bayayithanda i-double F plus but ithi ndinixelele ngihamba fowethu ukwenzela nizo-understanda nithi noba nithatha aphi i-decision niyithathe ningabi mna ndani-redirector kwindlela ezirong. Bafowethu mna xa ndibona i-ANC ndizonixelela into yoba what comes to mind xa ndiyibona i-ANC. Ndicela ukuthi nje kancinci ndicela ukunixelela into yoba okay, ndinicela ukunixelela into yoba what comes to mind kum
xa ndicinga nge-ANC ndibona nje inzondo abathi abantu abamnyama bayenza apha kuthi. Yinzondo laa nto abayenze apha kuthi. Ndibona nje inkohlakalo. Ndikubona ntoni, ndifikelwa yintoni engqondweni xa ndibona i-EFF. Ndibona nje kuyoba kwavula zibhuqe, ndibona nje siyawujika sibe yi-Mexico, thina siyawuba ngama-foreigners apha. Kuyawunyanzeleka into yoba sibaleke le babalekisa emazweni wabo aba bantu, nathi siyawubaleka ele lethu ilizwe lobe lisixakile liyile nto abaza. Ndibona loo nto leyo. Ndibona xa ndibona i-DA bafethu, ndibona nje amabhulu nje azafike nje bafethu mna I cannot. Ndibuye wandithetha nge-DA ndizabe sendifaka even i-VF plus. Bafowethu ndiyazi bakhona abantu abayithandayo i-VF plus and andina issue ne-VF plus. Umuntu oyithandayo it's okay because abanye sebejika bezothanda i-VF plus. It is because of sifelwe yi-ANC. But mna ndinexhala loba ngoba ngoku already country yethu bafethu uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wasixela iye emaweni. Ndivele ndibe nexhala loba hey ndizathi okay khawuthi ndiphe umlungu ithuba already ndisemaweni ndithi ndiphakamisa isandla soba makandikhungeze makandisave avela ndiyeke ndiyowa ndizawuba ngokabani. Ixhala lam nje lilapho into yoba ndingamthemba nalo ixhala lam. But in terms of ama-manifestos wabo I am currently going through wona and I'm almost finished. Ndizawuza nazo ndizonixelela into yoba ethini political party stands for 1 2 3 ethini stands for 1 2 3. Ndibuye i-MK party bafowethu i-MK party inama-flaws wayo izininzi nje i-mistakes zakhona. Xa ndibona i-MK party ndibona nje i-political party sometimes engena-direction but ndinayo into ethi yazi ezinye zezinto into yoba uTata uZuma akatsholwa ngazo kungenzeka into yoba he was betrayed with everything that's currently unfolding right now. Bafowethu mna ndinayo ndihambe ndibe nesikoko soba hayi man kutheni ngathi wasulelwa ngamafutha enyama kangawatyanga nje. Enye xa uthi ndiyajonga mna kunabafowethu abaseduze nami ababezii-millionaires ngexesha likaPresident Cyril Ramaphosa abathi xa kungena uPresident Cyril Ramaphosa ngexesha likaPresident Jacob Zuma abathi xa kungena uPresident Cyril Ramaphosa kwangena uSARS kwangena uNodla. Bafowethu so zizinto ndifikelwa yintoni xa ndibona i-ATM. Bafowethu ndifikelwa lithemba. Ndifikelwa ngumuntu ozawuthatha isintu sethu asikhumbuze ngesintu sethu. Mna bafowethu ndingumntana wase-Eastern Cape okhulela eGauteng. Ezinye zezinto andizazi mna self but ulavuyo uthi xa kethetha uthetha vakali qha i-visibility into akangenayo uvuyo. Uvuyo ingathi yithoyithosi usinamba enye uba ngaba umuntu o-fast especially esi-space esisamapolitiki sifuna umuntu ongathi o-fast umuntu ovakarapu ingathi ndingamthi nje but nje xa ethetha uvuyo bafowethu uyavakala uvuyo. Ndibuye ndize kwi-Action SA. I-Action SA inama-flaws wayo because every now and then ndiva into yoba ifandwa yini every now and then sive into but xa uthi uyajonga kukhona ii-leaders ezithile nto xa ndizijonga ndibona into yoba yazi apha ujonge ndithetha ngoDr Nasiphi ke ngoku ubona uba yazi apha ikhona into engalunga. Ndinokurhalela ingathi ndingathatha kule political party i-leader ethile ndithathe kule ndawo i-leader ethile ndithathe into ndizenzele nje yami ikhabhinethi but endiyicelayo bantakwethu ndizozithoba. Yini ukuvotela i-ANC right now yi-recklessness ayiseyo mistake right now. We are not indebted to bona asibakoloti nix sibaphile ithuba. Andikhalelanga nomuntu ophila nami umuntu ondithandayo umuntu endimthandayo ndibe usezayovotela ne-ANC hayi bafowethu. And that goes as well for i-EFF. I-DA kuba nje iye yabaya and bazi into yoba ngamaphixi angajika ayobhunga ngathi kulaa nto ala White House. Yini ma-South Africans ndicela sivukeni amaqandeni right now. I-country yethu already right now kudlalelwa kuyo ababaleka bebulele amakhosikazi ko-UK kuvele kuvuke kuthiwa naba bafumaneka phi kule yam ngePhofi province. Bengisengadibana ngilane nje naye nasemall kwamna self yindlela ama-politicians avele enza i-country yethu lula ngakhona. They are endangering our lives. Badlala ngempilo zethu right now because umuntu obaleke apha ebaleka khona engumgulukudu walonto kayiyo right now. Sinabantu abase-South Africa abayimigulu yi-territory lena yemigulukudu because of ntoni? Because of i-politicians zethu. Yini ndiyanicela bafowethu ondithandayo ndicela nje asajonge ecaleni into edibana nantoni ne-ANC. Comrades apha ku-ANC
sithembe two provinces. Two provinces are our pillars kuma elections. Eastern Cape, neLimpopo. They are the two provinces esithembele kuzo. Ukuthi those two provinces will give us 80% and above kuma elections. So ndivuya kakhulu ukuthi nibe lapha nani ningama volunteers. I am particularly pleased, comrades, ukuthi nibizwe at short notice and nikwazile ukuthi nifike nonke as ama volunteer e-ANC. Mandibone ningama volunteers nonke, phakamisani izandla. Wow. Ndiyavuya comrades. Yini ke abazinikelayo ukwenza sure ukuthi ANC izawin. Ngomhla ka-4 kaNovember, we know ukuthi we rely on you. We rely on you ukuthi before E4 niqalisa nge-registration. Abantu abaninzi abaka-registi, abatsha kakhulu, ngabo esifanele ukuthi siba-targete ukuthi baphume ngobuninzi babo bayo-register. They are our main target. And kule game yalama elections, sivuya kakhulu ukuthi abantu abatsha, they are coming out in their great numbers. Bayaphuma ngobuninzi bafuna ukuregister. And ba-register online. Kodwa bafuna thina ukuthi siba-encourage ukuthi ba-register. Kuyafanele ukuthi as volunteers sizinike i-target. Umuntu nomuntu azinike i-target. In fact, i-region ifanele ukuthi inike ama-target as volunteers. Ukuthi i-volunteer enye nenye iyazi ukuthi ifanele ukuthi i-register abantu abangaphi na. Whether it's 10, whether it's 20, and kube ne-record. Yabona mina ngipha eGauteng, ndine-record yami ebonisayo ukuthi ndiregister abantu abangaphi na. So iya-trackiwa, iya-checkwa leyo record. Nami ndiyi-volunteer pha eGauteng, but I'm a national volunteer. In fact, I am like Madiba. Ngaleliya xesha le-boycotts in the 50s. He was the volunteer in chief. Nami ke ndiyi-volunteer in chief. Noxa ke sobe ndilifumane nekhekhe, kodwa ndiyi-volunteer in chief. So comrades, it's important ukuthi sibe ngama volunteers who are going to focus on registering abantu who are not yet registered. Ukuthi ba-register, sikwazi ukuthi bazovota. And enye i-weapon ebalulekile as volunteers, i-weapon ebalulekile ukuthi sikwazi kwenza i-door to door. Sikwazi ukuyongena emizini yabantu. Earlier today, benidibane namakhosi. Ukumkani unike i-chance ukuthi nidibane namakhosi. And sithe kumakhosi, sicela ukuthi bavule iminyango. Bavumele i-campaigns ukuthi zibe khona lapho babusa khona. Nathi ke mababavumele bonke lamaphathi. Nalaba abancinci, nalaba ababhedayo, nalaba abangazi ukuthi bathetha ngantoni, sibavumele bangene. Kodwa nathi kubo, of course, bayazi ukuthi eyiphi yona abafana ukuthi bayivule.